délicieuse soirée. C'est officiel, cette fête est un succès. Parole de journaliste de presse. Tu y es arrivé, Lucky. Tu as orchestré une fête réussie. J'aurais jamais pu le faire sans toi. Il y a pourtant un ingrédient qui manque. Ne dis pas que c'est une grande roue. Non, là, ce qui manque, c'est Apo. On peut peut-être la trouver et la convaincre de venir. Elle nous a bien fait comprendre qu'elle voulait rester seule. Allez, ma belle, je sais que tu veux devenir championne autant que moi. Et pour atteindre cet objectif, on doit s'entraîner. Ah. C'est vrai que je me surmène peut-être un petit peu. Bon, t'as gagné. Allons jeter un coup d'œil à cette fête sur la plage. J'y comprends rien. Ils disent que c'est en s'entraînant qu'on atteint la perfection. Alors pourquoi on ne l'a pas atteinte? Je me sens encore plus mauvaise qu'à mes débuts. Oh non! Le vent a dû projeter des étincelles jusqu'ici. Oh, j'ai oublié de débroussailler le bord de la falaise. Le feu se propage en direction de l'école. Ah! Allez, on va faire une barrière coupe-feu. Il nous faut de l'aide. Lucky! Abigail! Au secours! Oh non! Pas une minute à perdre! Dépêchons-nous! On est là un peu! Il nous faut une barrière coupe-feu! Suivez-moi, Léa, plus hâte! Allez, on se lance! Dépêchons-nous! Le temps presse! Il nous faut plus de sable! On s'active! On va y arriver! Soyez prudents! À moi ça peut! On y est presque! C'est entièrement ma faute. J'ai oublié de débroussailler la falaise. J'étais happée par le dressage. Tu ne pouvais pas deviner qu'une étincelle déclencherait un incendie. Et je vous ai même pas aidé pour la fête. Je vous demande pardon. Sois pas trop dur avec toi-même. Tu veux bien profiter du feu de camp avec nous maintenant?